siboru na manaluhon ahu. Ala ni burjumi, lambok ni hatami, sai naeng ma ahu jonok di lambungmi. Ho na huhaholongi i, toho ma ho boru ni raja i. Serep ni rohami songon dainang i, ingkon ho nama na lam saut di ahu. Marjanji ahu, dungkon saut ho di ahu, na sonangku ho saleleng mangolu ahu. Holan tu ho Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho Tuhan, di bagasan manogot on. Naung pangkilalahon hami holong muna, holong na tongtong dongan ngolunami. Maripas Tuhan, Tuhan Debata nami, di bagasan manogot on dongani hami Tuhan, na mamungka sahat tu na mangujungi Tuhan. Jadi, mardalan manogot paradaton i, di bagasan las ni roha dohot holong na sahat tu Tuhan. Tuhan Debata nami. Pasupasu marhite naposo ma ale Tuhan, tu nami dohot Tuhan. Sahali martunas sahali Tuhan. Sisa ma ale Tuhan, sahat tu hasahatan, pasupasu. Jala saluhut hami ma nian saluhut hasahatan, jalo ma tangiang Tuhan, marhite Jesus Kristus, Tuhan jala Tuhan hami. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Satongkin nai nama tinggalhononku ma hape, sude na haposoon i. Naeng sahat nama au hape di hatuaon i. Lungun do rohangki laho maninggalhon i sude. Di haposoonki tahe, godang do singotongki ndang tarlupahon i sude. Borhat nama au hape, tinggalhononku ma sude. Angka sidongan magodang i, na huhaholongi i. So ma ho di haposoon, hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Nunga dua gabe sada, hamu boru tu helangki. Marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helahi. Nunga dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju-burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Sian mulana i dung ditompa Debata jolma i baoa dohot parompuan, dihalomohon Ibana do asa gabe sada nasida di bagasan holong, masipauneunehon jala masibungkolan. Di bagasan sangkapna na uli i dipatomu jala dipasada ma Gunawan Herianto Simbolon dohot Rusdita Hutagalung. Alani di bagasan sadari on marhite haporseaon dohot pos ni roha, di bagasan las ni roha na gok, di jolo ni keluarga saluhut nang ale-ale, ro do nasida naeng manjalo pasupasu parbogason. Antong tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be, tumangianghon nasida na dua. Martangiang ma hita. Amanta Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia, tapungka ma kebaktian pamasumasuon on. Amen. Pujipujian, hasangapon dohot hamuliaon ma di Tuhanta pardenggan basa i. Tapuji. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, pujipujian, hamuliaon dohot hasangapon ma di goarmu na badia i. Jala mauliate ma hupasahat hami tu Ho, ala ni asi ni roham dohot denggan ni basam, na pasauthon sangkap ni roha ni anak dohot boru ni huriam, na naeng manjalo pasupasu parbogason di tingki on. Tatap ma pangoli dohot oroan na ro mangoloi joujou, laho pajongjonghon parsaripeon i. Pasupasu ma nasida, asa dihangoluhon nasida holong ni roham na so marlaok i di bagasan rumah tangga nasida. Di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Di bagasan ombas on, hubereng hami di Filipi 2 ayat 2. Didok songon on. Boi hamu ma halalas ni rohangkon. Sada ma parrohahon hamu. Sada ma haholonganmuna. Saroha sapingkiran ma. Boi hamu ma halalas ni rohangkon. Sada ma parrohahon hamu. Sada ma haholonganmuna. Saroha sapingkiran ma. Dalam bahasa Indonesia, dikatakan dalam Filipi 2 ayat 2, "Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan." Angka damang dohot dainang, tambah sada gabe dua. I do da, kan? Secara ilmu matematika rupani hata i. Alai molo di bagasan mardongan saripeon, molo didok sada baoa dohot sada partua, nang pe dua oknum. Alai ndang gabe dua, gabe sada. Umbahen didok hata ni Debata, gabe sada daging ma nasida. Itulah kesatuan, hasadaon. Na didok na pardongan saripeon. Na hombar tusi do nuaeng tong sosososo ni hata ni Tuhanta, lumobi ma di pangoli dohot oroan di bagasan ombas on. Na mandok hata, "Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini." Gohi hamu ma halalas ni rohangkon. Marhite aha? Martahi songon dia? I do na nidok i, sada ma parrohaon. Asa i do hasadaon on bagian ni rumah tangga. Asa leleng on, ma boi tardok rupani memang sada do hamu. Sada ni holong, di pikiran, sada komitmen, sada keputusan. Nga olo be orang kota, nga. Menikah, menikah, olo, ina misalnya. I ma hasadaon. Hupuji hami Ho, Tuhan sadari on. Ai denggan ni basam, nang asi ni roham, marlas ni roha hami, mangguncang do parsaripeon di halak Kristen. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sasada baoa i punjung. Baen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkup. Angkup ni didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina ia soala na marmainan na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na buat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Paranak, taringot tu ruhut ni pardongan saripeon. Nuaeng pe naeng jaloonmuna ma pasupasu ni Tuhan Debata laho pahothon parsaripeonmuna. Antong hatindangkon hamu ma jolo sangkap dohot padan parsaripeonmuna di jolo ni Debata dohot di jolo ni huria na pungu dison. Ahu Gunawan Herianto Simbolon, manjangkon ho Yusnita Hutagalung gabe pariinutangku, saleleng ho mangolu. Ingkon haholonganku jala na so tupa tadingkononku ho di tingki ias ni roha manang di tingki arsak ni roha pe, di tingki hipas nang uju marsahit, di tingki mamora nang di tingki pogos, songon pambahenan ni na porsea di Tuhan Jesus. Ahu Rosmita Hutagalung manjangkon ho Gunawan Herianto Simbolon gabe sinondukku saleleng ho mangolu. Ingkon haholonganku jala so tupa tadingkononku ho di tingki las ni roha manang di tingki arsak ni roha pe, di tingki hipas nang uju marsahit, di tingki mamora nang di tingki pogos, songon i pambahenan. Songon i do ahu na pasahathon hatana tu hamu. Bagasan goar ni Debata Ama, na Tuhan Jesus Kristus, Tondi Porbadia, didok ma tu hamu. Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Dipasahat Tuhan Debata ma jala hasri. Didompakkon Tuhan Debata ma jala diparsaorhon damena. Amin. Ya, GKPI Jemaat Huta Manik Tolu Tiga Baru, pinasahat ma akte pemberkatan perkawinan on tu keluarga Kristen Lembaru. I ma Gunawan Herianto Simbolon dohot Inang Rusnita boru Hutagalung, dohot hata ni Tuhan surat di bagasanna gabe ojahan. Tuhan. Jahowa marhite sian hamono dohot marhite sian partumonaan ni saluhut. Amen. satia nasida Debata. Parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani, mamasumasu hamu saluhutna, sadari on sahat ro di salelengna. Amin. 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 Umpeopta.